zedún niki Rohingya koumor military ól asó, beggúnottú ekkán iktiyar gorón sa, Rohingya koumoré zanai di faribólla, añára ettefak óiyi buli hoi. Fura Rohingya koumor military, ARSA, RSO, ARA, ar zetará niki gólibolla sar ar asé, hítara añára ettefak óiyi. Hénkkoi ekkán elannama di faillé. Yíanor mazé fura Rohingya koumor zeén na ettefaki asé, social mediar mazé, YouTube or mazé, uçe eçe dec bidec ókkolor mazé, ín beggín bon ói zaibói. Beggúnottú ekkán báfa, noiya báfa aní aibó. Nasuluki yíanor mazé fottí zone fottí zonoré automatically mana goríbou endilla hotá nohoibólla. Kiyólla Arkanor zominor mazé, zominor mazé asé dé bacinda beggúnottú nizor zan basonnan zorurot óiye. Híya baade military asé dé ítarattú yó nizor zan edde oinno maincór bacindar beggúnor zan basaibólla zorurot óiye. Ei zorurot yíanor mazé zodi ki dase nattefak óile, zar boitta tete Borma military loi suluk óibolla sailé, ar héçe lorair moidanor mazé ek báiye ar báiyoré maillé, toi yíanor mazé fura Rohingya koumolla gunari ar gunari óddiyo dahá zar. Zeén niki Moge Rohingya fara gíri feli farer, Moge Mondu Busidong gíri feli farer. Gíri kiyólla farer dé? Onora eto bosór training di baade, onora eto bosór Rohingya koumolla tíyor buli hoi baade, onora Mog edde, Mog loi lorai gorónor mazé Borma military helicopter loi, tará lorai plane loi ai, Mogoré marer dé héçe foijjonto. Onora taráre Arkanor mazé Rohingyar fara ókkolottu nelai di nofaronor motolob fán ki? Onora nasuluk dé híanor motolob no ainné. Onora Rohingyar farattú taráre nelai de félaiyoré. Rohingyar farat ai nofare dé, Mondu Busidongor ata hañse héndilla fara gíribolla héndilla ai nofare fán. Onora taráre céçaiyoré, onora mumikká zai kiyólla nofaror? Zeçé niki tará asé, híkka loraiyóre Borma military ye maille héntu maribó, tuáñra, onora dase mazottu héntu kabar gorí faribá, regional, dase region yíanor mazé, state or mazé, ar dase boundaries ókkolor mazé farak goillé ekkán loi, town ekkán town loi, arekkán town loi, onora kakala gorí nofaror? Toi nofaronor wajá óiye dé onora óit fare nasuluk, besulukir bútore asó, óit fare onora ek báiyoré arek báiye maror, óit fare onora dase komzur óiyo híanor mazé. Hátalla onora nize, nize ziyát asó híyan mazé tái giyó goi fara sólibolla buli hoi. Onora mumikká advance no dé hátalla tará héntu ai farer dé. Tará Rohingyar koumor fara ókkolore, Rohingyar Mondu Busidongore gíri feli farer dé. Rasidongore gíri farer dé. Zodi ki onora mumikká zailoi, hítara héddur ai nofaribó. Tóile hísabe ziyán mazé tái zaiba goi, híyan mazé fiça hát táiba, mara hát táiba, defense goríle manúic morat tákibo, Rohingya koumor fara zolat tákibo, ar tará Rohingya koumor farar mazé ai añárar fúañti gola foribó, añárar Mogor bútore gola foribó tuáñrattu, añárar endilla jamator mazé gola foribó. Hénkoiyóre tará dase Rohingya koumore divide gorí Rohingya koumor bútore ódode maramari gorá faibo. Te hátalla, faitte onora ekkán zanai do koumore, onora sulukot asó dé yíanoré. Fura Rohingya koumore suluk óibolla, fura Rohingya koumor leadership decór barkúla asé dé beggúne dase koumolla báfi zaibolla Arkanor mazé. Añára suluk óiyi, onora yó añáralla báfo, beggúnolla báfo buli hoi ekkán hotáre elannama di faron só. Ziyánor mazé fura Rohingya koum bútore edde baáre suluk ói fare. Ar ziyánor mazé onora advance ói faribá mumikká. Borma military ye kessú Rohingyare conscript gorí óro dase bolazuri gorí óro forcibly dase tará military bútore golar. Golaile homsa hom átiyar far. Mane training dase beci lamba diri nofaileyó átiyar to far. Híya baade ottú plane loi óro dase aiyóre dase, helicopter loi aiyóre cover ó for. Eddur fai baade mumikká zai nofaillé, te ar hoñtte faribá? Hondilla mazé faribá? Naki Borma military daibo dé cómot mazé onorattú yó dago foribó dé héndilla halot? Naki onora yián hoibolla sódde Moge lamba training faiyé, añára hom training faiyé, otoba Borma military mazé goille dé hín hom training faiyé? Tóile hísabe onora ekká yó báfi só. Zetará niki PDF asé, 2021 tará hodin training loiyé. Toi yá baade onora ekká báfi só, eto bosór fán training or mazé, Kachin or mazé, Chin or mazé, Kayah or mazé, Agagura, Champagne or mazé, dase, Arakan Army óite eto bosór training gorí óro, dase ar Borma military re ki luksan foóñsai faijje? Ze tarikor mazé 2021 baade PDF neli aiccé, ze tarikor mazé public nize baade icca loi neli aiccé, lorai goríbolla, dase, hé duror mazé dase guñça Bormar halot dase situation beggín bodoli giyé goi. Tará mozbuti ói ói óro town ókkolore dase tará kobza gorí aiccé. Kiyólla faijje dé, nizor icca de tamanna de sulukir zoriya tará yíanoré gorí faijje. Te añára Rohingya koum besulluki óile keén óibo? Onorá nize baze fáisala goró. Onorá hoikká tíaiba, hondila hálotor mazé tíaiba, kongóri basaibá, dase hálloiró mukabela goríba. Iín beggín Arkanor zominor mazé asé dé bacindar edde koumor fáisalar bútore. Hátolla onorá hín, onorár fáisala onorá gorí faribá, montor onoráttu ekkán zanai dibar zorurot asé Rohingya koumoré, onorá sulluk ói faijjó né híanoré. Onorá ettefak ói faijjó né híanoré. Ar onorár táiti, dase ARSA, RSO, ARA, onorá táiti itará Rohingyar fara ókkolore gíri faronor motolob ki? Borma militarittú kaa dibaccá mazé Rohingyar farar mazé kella taráttu kaa diya forer helikoptar plane loi. Onorá itarare thíliyóre mumikká zaiyóre eddúr aina fare fán, oinno mikká kaa diya forer fán onoráre, héddúr onorá zai kella no faror. Ki onorá Mogaibólla bana fottidin boi táikko de, tará aiyók, añárar farar mazé, añárar farar mazé manúic maruk, añára kaa goijjúm, añára tará eçé ailé añára taráre maijjúm hoilé, héndilla óile manúic hát táibo, marat táibo. Onorá hát táiba. Ar onorá hé tukunor mazé onorá dode ek báire ar ek báire dekíle, ek háñs loi ar ek háñs loi bec kom Rohingyar bútore dekíle taráre marai cúru dóille. Tóile ela husri har, inzam haré ditar, nizoré nize. Añára besulluki táile añára ettefak noóile, añárar maa bala, añárar maa bóinain, baf báiyain Arkanor zominot basi táibolla bicí muckil. Ehón duniya thíya de asé, óre Yukreinor mabala loi, Middle Eastor mabala loi, fottí zagar mazé duniya gamatar sinta de asé, híkka fori giyé goi. Toi eçé onorá tulluk noóile, añárar mabalagan hondilla óibo, añáráre hone basaibó? Nizoré nizottú basa foribó. Nizoré nizottú basaití. Nizoráttu onoráttu beggúnottú sulluk óiyoré koum ibár ekkán mesal dahái, beggúnoré uggúa sullukot aibólla elan nama donnán beca beci zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.